Pero ¿qué tal? ¿Cómo están? El gusto de saludarlos y el reencuentro en estos especiales de carnaval aquí por BTV. ¿Cómo estás, Marcelo? ¿Qué dice Nelson? Una alegría bárbara poder estar compartiendo estos recuerdos de muchas de las cosas lindas y buenas que pasaron en los últimos carnavales. Vamos a empezar con categoría murga. En este caso, Falta y Resto 2007. Falta y Resto 2007, el espectáculo de anarquía, realmente inolvidable. La murga sacó el sexto premio, pero su espectáculo quedó en el recuerdo de todo el mundo. Y muchas cosas quedan en el recuerdo de los carnavaleros. Y también quedó, sin lugar a dudas, Año de Parodistas, 2009. Parodistas Íngaros. Parodistas Íngaros que obtuvo el primer premio de la categoría, que su parodia Lazarillo de Tormes, que es la que vamos a ver en un ratito, fue elegida como la mejor. Que Walter Cucuzubrica fue elegido como la figura de Parodistas con otra actuación descollante. Que el libretista, el autor de esta parodia, Leonardo Preciosi, fue elegido como el mejor libretista de los Parodistas. Y bueno, fue una actuación notable. Pero esta actuación es muy especial. Exacto. Porque es la actuación, lo que vamos a ver es la actuación en la entrega de premios. Una entrega de premios que siempre tiene características diferentes. Después de finalizado el carnaval, el parodista, o el juguista, el artista en definitiva, se distiende y actúa distinto. Ahí lo van a ver ustedes. Así que vemos, Falta y Resto y Cíngaros. Muchas gracias eternas por esta mágica noche. Esta historia comienza extrañando carnaval, uno de los años que la Falta no salió, en un mostrador del mercado del puerto. Se me acerca un veterano alto, flaco, medio canoso, con unas cuantas copitas de más, estaba medio curda el hombre. El Tatita, no sé si lo conocen de la aduana, algún muchacho de la aduana debe haberlo, debe conocer al Tatita. Y me empieza a contar la historia de una murga que jamás concursó, que nunca vino acá al Teatro de Verano. Una murga que se disfrazaba con ropa arrancada de la realidad. Anarquía se llamaba. Sugerente el nombre, pensé yo. La sacaba un tal Viruta. Viruta. Que según Tatita, este muchacho, fue el primer escrachador que hubo en estas tierras. Una historia realmente increíble. Pero yo le creí. ¿Y saben por qué le creí? Porque los locos, los niños y los borrachos, permiso. Decimos casi siempre la verdad, flaco. Casi siempre, no siempre. ¿Vos querés que yo te cuente la historia de Tarubi, de Viruta, de mi hermano, del alma? ¡Ja! Yo la viví con él y la murga anarquía. Mistongo Berretín, el del Viruta. De los primeros poetas anarquistas que asolaron el arrabal montevideano allá por el Taitanto. Bate la leyenda que en sus horas de cárcel y silencio garabateaba unos versos rantifusos, versos mugre, prosa prohibida con olor a humedad, que cuando salía de la leonera, de la cafúa, de la cana, se los iba a recitar otra que a recitar, a gritar a voz en cuello frente a los balcones de los poderosos, a la puerta de las mansiones más bacanas, como un quijotesco intento de socavar con su poesía los hipócritas cimientos de la sociedad burguesa. ¡Ja! Poesía de acción directa la llamaba. Aristócratas dueños del Uruguay, hambreadores de este pueblo, vende patria. Venimos con el pueblo y con el pueblo le hacemos un scratch. Vamos, muchachos. Es puta el que te saliva, es puta el que te escupió. Vamos arriba. Es puta el que te saliva, es puta el que te escupió. Es puta la santa madre que te recontraparió, y te lo digo así, burguesón. Ahora mismo el scratch, muchachos. El pueblo está de pie. El pues tiranos temblá, muchachos. Acá me va a ser anarquía. Vos que rima con poesía, fantasía y alegría, verbo de resurrección. Anarquía. Musa de mis utopías, roja y negra rebeldía. Del corazón ese día se abrirán todas las celdas, morirán todas.
anarquía. Musa de mis utopías, Rosa y de Tengo un loro barcino que habla mucho de mañana y lo voy a machimbrar con la cotorra de tu hermano. Permita, señora gente, tranquilo muchacho que conozco, señora gente. Los versitos del Viruta no decían nada malo, flaco. La maldad estaba en algunas mentes que lo malentendían. Mis versos, le decía el Viruta a la autoridad, mis versos solo ofenden a los pacatos y mentecatos burgueses, a los aristócratas. A los burócratas que cargan sobre sus cuasimodescas espaldas el aparato fascista del Estado. ¿Usted me entiende, señor agente? Los milicos no entendían un carajo y lo lambían para adentro, a él y a todos nosotros. Y ahí, en la soledad de la celda, en la tranquilidad del hotel, flaco, como decía Viruta, escribía los versos de la murga, como aquel famoso popurrí de crítica a diestra y siniestra, la izquierda y la derecha. Desde el recóndito infinito de los tiempos, como polos opuestos que separa una brecha, la ubicación de lo que existe hoy existe se ha dividido en dos, la izquierda y la derecha. A la derecha están, por ejemplo, los primos, también los sobreprimos, puede haber una tercia. A la izquierda los bajos y segundos. De acá para acá derecha, de acá para acá izquierda. Se ha construido el mundo desde esa ubicación. Jesús está sentado a la diestra del Padre. Entregar la derecha significa creer. Ser un cero a la izquierda, ser insignificante. Muchachos, miren una cosa. La derecha feromente autoritaria, fascismo, nazismo, estalinismo. La izquierda es mucho más humanitaria de la socialdemocracia, el anarquismo. La derecha es el símbolo de toda dictadura. Siempre que no sea la del proletariado, porque entonces la izquierda la da por bendecida. Ese punto es por demás entreverado. Muchachos, la derecha es católica y la izquierda cristiana. La derecha es el antes, la izquierda el después. A la derecha hay rejas velando la injusticia. Y aunque duela decirlo, a la izquierda también. Es lo que yo pienso, el Viruta. La izquierda es compañera, solidaria y sensible. Y la derecha entiende muy bien la caridad. La derecha avasalla, la izquierda es precavida. Y el balón del poder va de aquí para allá. Muchos que cantan fuerte los versos de la izquierda están a la derecha en la vida real. Otros que se la pasan ayudando al de al lado por ser del otro lado. Los han de condenar. Con el paso del tiempo lo que ayer era izquierda poco a poco se ha ido corriendo de lugar. Y lo que antes estaban al borde del abismo, hoy más equilibrados, se corren hacia acá. Ahora el capitalismo no es más mala palabra. La doctrina marxista se ha vuelto un tanto. ¿Qué va a hacer? No hay que socializar medios de producción, atraer capitales en la consigna actual. Por el lugar que parece ocupar. No alcanza con discurso.
de culminar este cumple atrevido y sin tomar partido por una posición. Recordemos que ustedes nos ven del otro lado. Lo que oyeron y observaron. Denlo vuelta, por favor. Gracias, barriada. Te voy a partir el bastón en la frente. 120 tablados te aguanté con ese caño. Mi nombre es Lázaro González Pérez. Nací en Salamanca, a orillas del río Tormes. Hoy les contaré mis andanzas y mis memorias. Tus andanzas y tus memorias, pequeño Lazarillo, son las mismas que las de este pobre ciego que siempre te aconseja desde lo más profundo del corazón. ¿Entiendes, Lazarillo? ¿Entiendes? ¿Alguno de ustedes sabe lo que es el hambre? Yo sí sé, aunque no lo crean, porque claro, ahora me ven así, bien fornido. Dios mío, me parece que mi velorio va a ser con media pensión, mamá. Herculio, anabólico esteroide. Pero yo de niño sufría mucho el hambre. Y créanme que el hambre, señora, no crea que no la vi, la del choripán asesino, que aunque crean que es una fábula, existe, ¿eh? Usted que le encaja ketchup, mayonesa, el servilletero adentro, 2 kilos de hongos y un pomo de canestén pa' que, pa' los hongos, ¿eh? Usted que le dieron 2 años de prisión por abuso de confianza en un aspecto corrido, ¿eh? Y, señora mía, créame que el hambre es lo peor que le pueda suceder a una persona. ¡Eso, Lazarillo! ¡Eso! ¡Tienes razón, Lázaro! Lazarillo, es tu historia, ha nacido la parodia, es el hambre tu condena, y es tu mundo el que me llega, niño esclavo, niño libre, solitario, vagabundo, vas moldeando así tu rumbo. Oh, Lazarillo, mendiga la ciudad, migajas de cariño pide a la sociedad. Un Lazarillo, anónimo papel, retazos de esperanza, milagro del ayer. Un Lazarillo, pequeño gladiador, venciendo a los inviernos, triunfante ante el dolor. ¡Eso! Y un brindis por la tierra de Salamanca. ¡Salamanca! Y un brindis por mi abuelita, que en la guerra perdió la mano. ¿Y quién es tu abuelita? Esa, la manca. ¡Salud, abuelita! ¡Salud a la manca! ¡Salud! ¡Y miren a esa señora que no para de bailar arriba de la mesa! ¡Hola, señora! Ay, ole, miren quién era la señora. María Julia Muñoz, otra vez en pedo, arriba de las mesas. Guacha, que ya terminó la gira. Anda al ministerio, con el Maciel ni gas ahí. ¡Ay, Lázaro! ¿Sí? ¡Gánate unas monedas! ¡Haz un cuento de Jaimito! Sí, resulta que... ¿Pero qué se piensan ustedes? ¿Que la vida es un chiste? ¡A trabajar, holgazanes! Vení, Jaimito, no te calentes. Mejor les contaré mis andanzas y mis memorias. ¡Lázaro Pérez González! ¡Tus memorias de burro, de vago y de muerto de hambre han de ser! ¡Lazarillo! ¡Lazarillo! No dejes que nadie te falte el respeto. ¡No lo permitas, Lazarillo! ¿Entiendes? ¿Entiendes, Lazarillo? ¿Qué pasa, Lazarillo? ¿Entiendes? ¿Qué me has dicho? ¡Burro! Me rompo la cabeza. ¿Y antes? ¡Pago! Ahora, a ver, ahora sí que se la doy. ¿Y antes de eso? ¡Muerto de hambre! Ahora sí que no lo... ¿Y antes? ¡No me acuerdo! ¡Ah, cobarde! Tiras la piedra, escondes la mano. Te voy a decir una cosa. Mi nombre es Lázaro González Pérez, alias el ruso. El ruso Pérez.
Pues el otro día me llamó para saludarme. ¿Mm? Está claro, ¿no? Jonathan no me decían a mí. ¡Lazarillo! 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 ¡Padre! ¡Madre! Mamá, te tenés que hacer la tinta, tenés la patilla negra. No me quiero imaginar abajo que tenés una enredadera de guajo. Mamá, ¿te seguís peinando con el helicóptero? Mamá está auspiciada por supermercado Jopito. ¡Falta un pedazo de pan de la canasta! ¿De qué canasta, mujer? ¡De la canasta familiar, hombre! ¡Lazarillo, dame el pan! ¡No! El hambre llega a las personas y la pobreza golpea duro y duele. Culpa de este mundo, repleto de hombres que ven pero están ciegos. Ciegos por la codicia, por el poder. ¡Ciegos! ¡Tonto, vago, inútil! ¡Torpe, burro, bueno para nada! Pues hay esa patada para mi culo, ¿no? No soy ningún tarado, yo la vi venir en el aire. Pasa que tengo un sexto sentido, esa patada para mi culo. ¡Mujer, ya tengo la solución para el Lazarillo! ¿Cuál? Le buscamos un emo y adiós. ¿Un emo? Perdón, un amo. ¿Qué es un amo? ¡Mozo! ¡Mozo! Sirva, por favor, algo para ese pobre seguido. Algo para tomar. Algo para comer, gracias. Adelante, Lazarillo, vamos, entra. Sí, pero permíteme decirte, madre. Estas no son horas de que tú estés aquí. Ya lo sé, hijo. Tendrías que estar en el quilombo laburando, ¿no? ¡Lázaro! Te van a echar, vieja. Buenas noches, señor. ¿Cuánto le debo, señora? ¿Perdón? Te conoció al toque. Sé que el ciego te quedó debiendo uno. Dios, que haya sido un completo y comemos una semana. No, para hacerle un completo a mamá hay que ser ciego de verdad. No la toca ni borinquen a la flaca. No quebré, mamá. Que... ¿Señor? ¿A qué ha venido, señora? Le vengo a ofrecer lo que usted precisa. Mi Lazarillo podría guiarle, le podría ayudar en todo. ¿Cuánto quiere por él? Bueno, pues así como lo ve... No lo veo, señora. Pues así como lo siente... No lo siento, señora. Porque aparte de ciego sordo, liga menos que los Kennedy este. Lázaro, háblale. Háblale. Larga el faso, mamá, para si es que es, man. Háblale. Grosero, ordinario. Aparte, pues está jugando a las bochas. Dale, que me duelen los ojos. Jodete, ¿por qué no dejaste para que hiciera el ciego otro? No, como el dueño del conjunto, hace lo que él quiere. ¿Que le habla el señor? Háblale. Sí. ¡Hola! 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 Oh, hola, probando. Se acerca turismo. Hoy me trajiste galleta criolla. Pero está más dura que Robocop sin antióxido, mirá. Hola, pro. Sos malo, Pinocho, ¿no? Compraste una flauta para todo el carnaval, guacho de mierda. Hola, probando. Ojo. Cuando te cago de hambre en agosto, esta parte la voy a extrañar. Capaz que te llama, te digo, Pinocho, ¿podemos hacer la parodia de vuelta? ¡Hola! ¿Probando? Oh, Juan Sequeira, de verdad. ¡Señora! Esto no lo bajo ni con una sopapa. ¿Cuánto quiere por el guarango este? Más guarango sos vos que me pagás para que yo haga todo esto. ¡Hola! ¡Hola! ¡Probando! ¡Probando! ¿Cuánto quiere por este muchacho? 10 monedas de oro. ¡Bingo! Encontré un cacho pancho, mira. A ver, 10 monedas. 10. ¡Déjame tocarte! Bueno, que sean 20 entonces. No, acá, vení. Ah, pero... ¿Esta es la cara? No, la barata. Es un vivo el ciego. ¡Le faltan 3 dientes! 7 monedas. ¡Está muy flaco! 5 monedas. ¡Huele muy mal! ¿A qué viniste a criticar? ¿Vos no te viste el cerquillo? Parece que te cortaron con una bordeadora. Parece un botijo escapado del iname, mirá. Una monedita, por favor. Está bien, se lo compro por una moneda, señora. ¡No me... ¡Eta! ¡Es mío! No se va a arrepentir. Pará, mamá. Mamá, no te vayas. Vení, te presento. Una amiga. Adiós, Lazarillo. Adiós. ¡Lazarillo! ¡Sí! ¡Eres mío! ¡Te compré, Lazarillo! Sí, ¡siéntate! Mi amor. ¡Quiero que te sientes, Lazarillo!
Siéntate, Lázaro. ¿Para eso me compraste? Lázaro. ¿Para que me siente? ¿Eh? ¡Ah, acá! ¡Soy tu amo! ¡Sí, festejaremos, mi amor! ¡Tomaremos jarras de vino y cerveza! ¡Sí, mi amo! ¡Jarras de vino y cerveza! ¡Sí, mi amo! ¡Y más jarras de vino y cerveza! ¡Sí, mi amo! ¿Y luego? ¡Al baño! ¿Por qué? ¡Así, mi amo! Lázaro, cuéntame cosas. Sí, mi amo. Me interesa tu vida, Lázaro. Cuéntame. En tu casa. Está rico. Dos pedazos de pancho, 6 kilos de galleta criolla, mirá. Lázaro, en tu casa, ¿estabas bien? No, no, no vaya a creer, mi amo. Ayer de tarde, papá, yo estaba esperando que le fueran a cortar el pasto. ¿Ah, sí? Sí, pues ya nos cortaron el agua, la luz y el teléfono. Tengo que falta el pasto. ¿Y cómo pasaron las fiestas, Lazarillo, en tu casa? Ah, de novela, comimos pollo arrollado. ¿Ah, sí? Sí, teníamos un gallo con calambre en el estómago. Así entró al horno. Pero mis hermanos sí la pasaron bien. ¿Ah, sí? Sí. Sí, papá les tiró un libro de yoga, los cruzó de pata y los nenes decían om, el hambre es mentira, es todo de acá. Ah. ¿Cuál? No me acuerdo. ¡No le den manija, estúpidos! Lazarillo, quédate tranquilo. Nos vamos al lunes, nos vamos al lunes. Sí, no, estábamos mal de verdad en casa. Sí, sí. Vinieron los de la UTE. Sí. Le dije a una papá, mire, le vamos a llevar el contador. Dice, papá, anda a cagar. Puso un escribano. Está de traje aguantando los cables así. Después papá se gastó 6 lucas verdes en un alargue. Nos enganchamos directo del Salto Grande. Sí. Gastamos una vez, pero bien gastado. ¡Lazarillo! Bien, mi amor. Y cuéntame, ¿cómo estuvieron los reyes? Ah, los reyes de novela. Papá mató un camello, tenemos carne para 6 meses. ¿Y la joroba? Ah, no, vamos a hacer el tanque el agua. ¿Ah? Todo suma. En casa, cuando vienen los reyes, no le ponemos pasto. ¿Qué le ponen? Una carta de disculpa. Sí, muchachos, andamos mal. ¿Pueden dejar algo? O uno de mis hermanos, ¿sabe cómo le giren las patas? ¿Por qué? Ay, porque le giren la pata. Vienen los reyes y le tiran los juguetes con una onda de la vereda enfrente. No hay quien se arrima los zapatos, mira. ¡Lazarillo! Sí, mi amo. Volviendo a la parodia. Volviendo. Me muero por esa jarra. ¿Sabes cómo estoy atorado como pato con tripa, muchacho? Está seco ese pan como parto gallina. El año que viene yo hago de ciego, ¿está? ¡Decide el cambio! Lazarillo, ¿cuándo fue la última vez que comiste? Ayer. Ayer no soporté el hambre y me comí una costilla. Bueno, por lo menos te comiste una costilla. Sí, pero me dieron 26 puntadas, mira. Oh. No importa, Lazarillo. Yo te invitaré a comer, ¿eh? Ah, ¡mozo! ¡Mozo! Con el Lazarillo queremos comer, ¿eh? Come. Yo quiero pollo con ensalada rusa. Ah, yo quiero... ¡No comerás! ¿Por qué? No comerás Lazarillo, perdiste el turno, ¿entiendes? ¿Qué hice? En la vida hay que ser más rápido, más decidido, ¿entiendes? Más rápido. Sí, sí. ¡Postre para el señor! ¡Flan con dulce de leche! ¿Usted? Flan con dulce de leche y albóndiga con tuco. Tirale unos riñones por arriba así como para decorar nomás y dos palanganas chimichurri, gordo. Una para viaje, ¿eh? Envolvela. Aguantá, ciego. No te vayas solo, me dejás sin laburo. Arranqué hoy ya... No. ¿Lazarillo? La otra vuelta le hicimos un tablado braille. En Piedra Blanca tiramos todos pedregullo así. Lazarillo, ¿dónde estás? Acá, en el teatro. Lazarillo. Sí, mi amo. Te he comprado, ¿trabajarás para mí? Sí, ¿y cuántas horas voy a trabajar por día? 24 horas. Ah, está livianito. ¿Estás contento con el sueldo que te pago? Sí, loco, la vida, sí. Gano menos que un utilero en agosto. ¿Trabajarás 24 horas, Lazarillo? Sí, ya me lo dijiste. Está lindo porque me queda tiempo para pestañear. Lazarillo, sí, ¿tendrás casa y comida? ¡Opa! ¡Algo es algo! No, te estoy preguntando. ¿Tendrás casa y comida? Porque yo tampoco tengo. ¡No, mi amo! ¡Vagaremos por el pueblo! ¡Vagaremos! ¡Choca los 5, Lazarillo! ¡Choque los 5! A tu izquierda, a la izquierda, ahora a la derecha. ¡A la derecha, a la izquierda! ¡A la izquierda! ¡Sopla la vela! ¡Lazarillo! ¿Qué? ¡Vagaremos por el pueblo! ¡Vagaremos, sí! ¡Vamos, Lázaro! ¡Sí, mi amo! ¡Buscaremos casa y comida! Vamos, morrón, vamos. Un largo camino para recorrer laberintos. Lazarillo, tu suerte de niño navega el destino.
mendigando ese pan de la mesa vacía de tu soledad. Y entre regios banquetes y lujo pasea tu amor, corazón que palpita un mañana mejor. Y va cada domingo a la misa del pueblo a rezarle, hace Dios que lo mira crecer mientras el tiempo pasa y le enciende caminos de luz que le abrigan el alma. Entre mares oscuros el sol le dibuja esperanza y así crecerás, Lazarillo, inventándote sueños entre migas de felicidad que alimentan tu infancia. Y así crecerá. ¡Qué morro! Lazarillo. Sí, mi amo. Tengo ganas de rezar. Sí. Llévame una iglesia. Ah, mire qué suerte. En la otra punta del escenario hay una. Dele derecho. Usted dele derecho. Confía en mí. Dele derecho. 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 Ahora pare de sufrir. Ahí está. Apoyá las cuatro letras. Ahí está. Aguante que el Lazarillo se va a poner cómodo también, ¿eh? Hermanos de Salamanca. ¡Salo a la manca! ¡Salo! ¿Cuántos amos disponibles para mí, Dios mío? El cura, el bultero, el escudero, el pintor, el alguacil. Y yo me tengo que clavar con este que parece el monje loco. Hermanos, antes de irnos, una pregunta. ¿De quién será el reino de los cielos? A ver tú, Lazarillo. ¡De Superman! No, hijo. El reino de los cielos será de un grupo de gente. ¿De Pluna? Tampoco, hijo. De gente con problemas, sufrida, angustiada. Ah, sí, sí. Cabrán todos los hinchas Peñarol en el cielo. ¡Cállate, Lazarillo! ¿Entiendes? ¡Cállate! ¡Cállate, cállate, cállate, cállate! ¡Que me desespera! ¡Que te calle, Lazarillo! ¡El cielo es carbonero! Continúe usted, padrecito. Gracias, carbonero. ¿Eh? Hermanos, el reino de los cielos será de los pobres. ¡Sí, papá! ¡Salió el préstamo! ¡Vamos arriba, carajo! ¡Vamos arriba! ¡Vamos arriba! ¡Ahí va! ¡Bájame! ¡Koala! ¡Festeja, Lazarillo! ¡Festeja, hijo! ¡Porque el reino de los cielos! ¡Lazarillo, cállate! Te voy a pegar un bastonazo, Lazarillo. Te decía, hermano, ¿qué reino de los cielos? ¿Por qué no me lo pegaste en la primera rueda? No, Lazarillo. Soy ciego, pero no estúpido, Lazarillo. Adelante usted, padrecito. Gracias. Igual tú eres mucho más que eso, hijo, ¿eh? Te decía que el reino de los cielos será de los pobres. Ah, sí. ¿Y el reino de la tierra? Bueno, Lazarillo, ¿qué pregunta? ¿Me comprometes, hijo? Hasta la Biblia nos caga. ¡Hijo! Le hago un cambio, padre. ¿Pero cómo un cambio, hijo? El reino de los cielos. Sí. Está bien que sea para los ricos. El reino de la tierra. ¿Qué queda acá para nosotros? Los pobres. No. Así está escrito en la Biblia y así quedará, ¿eh? ¿Ah, sí? ¿Y quién escribió la Biblia? ¿Susana Jiménez? ¿Pancho Dotto? ¿Bill Gates? ¿Acaso? Letitia Dagenberg. Lazarillo, estás pecando, hijo. Sin la caña, traje. ¡Cállate, Lazarillo! ¿No entiendes que te calles? ¿No lo entiendes, Lazarillo? Tan poca letra tenías ahí, te trancá. Pero me calienta, Lazarillo, me calienta. Me excita, Lazarillo. Bueno. ¡Lázaro! ¡Lazarillo! ¡Eh! Mejor me calienta, quédate tranquilo. No, porque se excita, hijo. Llévaselo, hijo. Llévaselo. No jodas con eso, Lazarillo, ¿eh? ¿Sabes por qué lo hicieron tan pesado? ¿Por qué? Para que los guachos que roban bronce no se lo lleven. Son ladrones, pero vago. Usted, padrecito. Hermanos, hermanas, mendigos, pordioseros, leprosos. Qué cuadrito tenemos, ¿eh? Que la gloria los acompañe. ¡Amén! Dale, Gloria, acompáñalo, mija. Por acá, por favor. Estás hecha pedazo, Gloria. Mira. Está linda la Gloria. Lástima que le robaron los rulemanes.
Lazarillo. Sí, mi amo. Tenés 35 minutos para esta cena, más no, ¿eh? Lazarillo, ¿dónde estamos? A orillas del río Tormes, silencio. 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 Es la hora que llegan los pájaros al río. Sí. Buenas tardes. Permiso. Buenas tardes. ¿Qué es eso, Lazarillo? Sí, un canario. No sé si es un canario, un dorado o un estúpido. Canario, ponete las pilas, te van a tener que operar para sacarte esa pilcha. Te gusta el dorado, ¿no? Te gusta el brillo, ¿eh? Canario. Sí, mi amo. Tengo que decirte algo. Hay cosas que me preocupan en este mundo. Sí, mi amo. Me preocupa mucho el clima. Las guerras. ¡La sequía! A mí también, no cae ni una gota. Lazarillo. La llenaron bien, ¿sabes cómo pesa hoy, Lazarillo? Lazarillo. Es que hasta el año que viene no venimos. Está lindo para que suspendan ahora y mañana me tomo otra jarra. Lazarillo, tenemos que buscar una solución para este problema de la sequía, ¿entiendes? No, quédate tranquilo que estoy en eso. Lazarillo. Aguantá un cachito que traje. ¿Qué pasa, Lazarillo? Nada, estoy con la de larga distancia. ¡Lazarillo! Yo te dije, si ganamos, no vengo. Me compro una manguera larga y chupo de casa. Anda que... ¡Opa! ¡Lazarillo! ¿Por qué se ríe la gente, Lazarillo? Aguantá un cachito, ¡Opa, lala! Se llenó de tierra, Lazarillo, quiero hacerte una pregunta, dime. Hoy trajiste tinto, Pinocho. ¡Opa, la da! ¡Opa, opa! ¡Santo Domino Papuno! ¡Lazarillo! Quedó todo pegoteado, después me siguen las moscas. Así estuve yo 120 tablado, ¡Lazarillo! ¡Opa! ¡Evasó, Lazarillo! ¿Para qué? ¡Lazarillo! 3 metros mide la manguera. Aguanta tú hace una fuerza para chuparte aquí. Si no, me tapo el agujero del que te jede y muero con una burbuja. ¿Pero qué pasa, Lazarillo? ¿Por qué se ríe la gente? ¿Por qué se ríe la gente? ¿Porque estamos acá parados? ¿Qué venimos a colocar alfombra nosotros? ¿Sos tarado vos? Lazarillo, quiero hacerte una pregunta. Dime, Lazarillo. Sí, la hora. ¿Cómo son los colores? ¿Los colores? ¿Cómo es el rojo, Lazarillo? ¡Cacho! ¡Los colores! ¡Aquí! Me siento un boludo, Lazarillo, háblame algo. ¿Cómo es el rojo? ¿Sabes lo que ensayar con este histérico de mierda? ¿Te sabes que uno no tiene sed de venganza? ¡Opa! ¡Lazarillo! ¡Me van a quedar los ojos en la nuca, apurate! ¡Lazarillo, cómo es el rojo! ¡El rojo! ¿Viste dónde labura mamá? Sí. Ahí hay una puerta. Sí. Arriba hay una bombita. Bueno, ahí está el rojo. ¿Y el azul? Azul va a ser el pedo que me agarraron hoy. Y eso no es mecha, hoy es verdad. ¿Y cómo es el verde y el amarillo? ¿Y cómo es el blanco? ¿Y el tinto? ¡Me estás jarroñando, Lazarillo! ¡Avísame antes! Llega el tinto, te mata. ¡Te mata! Allá en el rentista, donde salimos nosotros, hay unos 32 pesos litros, pero te fían, ¿viste? ¡Lazarillo! Está bueno porque la cantinera tiene una cuadernola de bronce para notar el fiado. Llega ese vino, tiene... ¿Qué pasó, Lazarillo? Se tapó la bombilla, yo que, ¿verdad? Hoy sí se salió la sonda. ¿La va a agarrar o no vamos a la mierda? ¿Qué hacemos? Ni ciego botón. Del otro lado, bombado, del otro lado. Ciego botón. La otra vuelta te llevaron en cana y yo te di para adelante. ¿Es cierto, Lazarillo? Cuando te llevaron los milicos, ¿qué? Yo te dije que vos ibas a salir enseguida. Si vos no tenías nada que ver. Estoy esperando que lo agarren, Después no digan que nos vamos tarde por mi culpa. Lazarillo, está rico esto,
Está rico. Lazarillo, suave, ¿cómo mañana vamos? Estoy en la cama 2 del San Buad, ¿eh? La fuerza que estoy haciendo para chupar esta manguera. Lazarillo, ¿cómo vamos a bailar la despedida, mira? En pedo, ¿cómo la vamos a bailar, eh? A lo mejor yo bailo, ¿qué? No bailo ni el pericón, yo. Está rojito. ¡Opa! Está rica, está rojito. Y vos querías ganar el primer premio con una jarra Goli. Dejate de joder. Pero tiene culo el guacho y se le dio. Vamos a aplaudirlo. Al fin me diste para adelante, Lázaro. Yo también no soy estúpido. ¡Guapa! Atarillo, está rico esto. Una vuelta estaba parado yo en una esquina, tremendo pedo, estaba así. En la vereda enfrente había una monja, vinieron 4 depravados, agarraron a la monja y la violaron. Le dio una tremenda paliza, una patada en la carretilla y se fueron al carajo. Yo crucé, la miré a la monja y le digo, ¡me decepcionaste, Batman! Lazarillo. ¿Qué? ¡Ah, te va! ¡Seguí solo, Lazarillo! ¡Seguí solo! Te dejo el vino, está bien rojito, ¿eh? No, porque yo ando de nada, sigo solo, no tengo drama. ¿Tú me sabes? ¿Me voy a achicar? ¡Ah, muchacho! No, que mamá me dijo que yo iba a ser un hombre de provecho, ¿eh? Aguántenlo ustedes, yo me voy. Que una loco y se afloja todos los días en pedo. Tu mujer no te dice nada. Yo no. No, te digo más, yo llego en pedo a casa y con mi mujer jugamos al exorcista. Si al exorcista, sí, ella me sermonea y yo la vomito toda. Bueno, hoy va a pasar algo. O me hago en la cama o me compro una sonda de verdad para mí. Como chupa. Está rico, Lazarillo. Está bien rojito, ¿eh? Está coloradito, ¿eh? Ya anduviste saliendo con Drácula, ¿sí? No, porque dice que había 2 mexicanos y dijo uno, ¡que viva la menstruación! ¡No, la revolución! ¡Ah, mientras corra sangre da lo mismo! Lo que pasa es que hasta el año que viene no nos tienen que aguantar acá, así que hoy chapa. Chapa y yupi, yupi, yupi. ¡Lazarillo! ¿Yupi qué? Dicen lo del 222 que termines o te bajan a balazo. Y ya me dio para contar otro. Ponga allí un quilombo, se paran la puerta y dice, ¿cuánto sale a acostarse con una mujer acá? El encargado le dice, y caballero, eso depende del tiempo. Ya, supongamos que llueve. ¿No vinimos a reírnos? Vamos a reír entonces, a ponernos las pilas. ¡Opi, opi! ¡Opa, opa! Opa, ahora estás comprando del barato, tengo la mano más roja que Spider-Man. Lazarillo, siguiendo con la parodia. Vamos a ver con qué mierda la enganchamos la parodia ahora, porque ya me olvidé de todo. ¡Ah! ¡Tú tienes la dicha! A la mierda, el que está quedando ciego ahora soy yo. ¡Tú tienes la dicha! ¡Y vos tenés ratones! ¿De qué? ¿Qué? ¿Qué? ¡Jate, joder! Lazarillo. El que tejé y se durmió, no entró nunca. Lazarillo. Tenía que entrar en la cámara de BTV ahora y no entró, ¿verdad? Lazarillo. Continuando con la parodia. ¡Guapa! Lazarillo. Tú tienes la dicha de ver los colores de la vida, ¿entiendes? Esa parte es triste, Lazarillo. No. Es triste. Triste está 120 tablado a pan y jugolín. Eso es triste. Perdona, Lazarillo. Si vas a ser puchero, por lo menos ponele apio. ¡No se puede con él! ¡Se lo juro que no se puede con él! Lazarillo.
¿De qué vida me hablas, mi amor? No te quiere nadie esa parte, Lazarillo. Vamos de vuelta, Lazarillo. Sí. Si haces bien esta parte seria, te regalo una botella, una damajuana de 10 litros de vino. Lazarillo. Sí, mi amor. Tú tienes la dicha de ver los colores de la vida, ¿entiendes? ¿De qué vida me hablas? Mi familia tengo. ¡Qué actorazo! Por un vino, la vida. ¡Prende todas las luces! ¡Prendeme todas las luces! Estaría lindo, Lazarillo. ¿Y esto qué se creen que me voy a marear con los aplausos? Lazarillo, estaría precioso que toda esa hermosa gente que se puso de pie. Escuche que es muy en serio esto, Lazarillo. Que toda esa gente que se puso de pie, cada persona te regalara una botella de un buen vino. ¿Qué quiere que muera de sobredosis vos? Ah, basta. Acepto. Yo no tomo vino, me licúo una parra igual. No. Ah, tienes miedo, Lazarillo, ¿eh? Es por usted, mi amo. Lazarillo, vamos. Recuerda esto. Siempre, siempre tienes que ver el lado bueno de las cosas. Vamos, Lazaro. A bombao. Vamos. El ciego va atrás, vos vas adelante, vamos. Aguantá, gachito, creí que era un ciego reversible. Dale. Sácale el cambio. Ahí está. Venga. Los colores que hay en ti, con los ojos del amor, otro mundo descubrí. Es mirar más allá y abrazar la humanidad para ser un mismo color. Poder mirar. Cuando menos lo esperes, la vida te va a dar una recompensa, ¿entiendes? Eres joven aún, formarás una familia. Y recuerda, pase lo que pase, siempre, siempre tienes que ver el lado bueno de las cosas. ¿Entiendes, Lázaro? ¡Lázaro! Abandoné al ciego. En el original dice que por mi culpa se da la cabeza contra una columna, se desmaya y queda ahí tirado. Pero a mí me dio tanta lástima que por eso lo dejé aquí, a la mitad de la canción. ¿Dónde estás, Lázaro? ¡Lázaro! Ah, después de todo, el ciego no era tan malo. Al lado del resto... ¡Lazarillo! ¡Sí, mi amo! El cura...
Va, no sé si es el cura, una pamplona dulce de leche. Un hombre bonachón, regordete, muy simpático él, pero tremendo miserable. Lazarillo, hijo, ¿me ayudarás en la misa esta tarde? Sí, mi amo. Hoy hablaremos de capítulos de la Biblia, de la multiplicación de los panes y de los peces. Qué cosa más rica la matemática. ¿Qué dices, hijo? Es que tengo hambre. Tranquilo, hijo, porque Dios aprieta, pero no ahorca. Decíselo a Saddam Hussein, ¿eh? ¡Hijo! Tienes que controlar tus actos, es que está por llegar el obispo de Salamanca. ¡Salud, Salamanca! ¡Salud! Bienvenido, obispo, bienvenido a nuestro templo. Bienvenido, obispo, lo voy a matar. ¿Por qué? ¿Por qué? ¡Lo voy a matar! ¿Pero por qué? ¿Por qué? Porque yo como cada muerte de obispo. ¡Oh, my God! Ay, me detuve porque la violencia nunca fue conmigo. Si no, fíjense. ¡Lazarillo! Sí, mi amo, el alguacil. La ley. ¡Lazarillo! Hay otro más. Sí, mi amo, el pintor. Lazarillo, quédate quieto que estamos trabajando, hombre. Sí, mi amo. Amo, ¿no podemos hacer una pausita para comer algo? Comer, Lazarillo, comer. El arte nos alimenta, Lazarillo. Y píntate una milanesa en dos panes. No te muevas, hombre. No, es que yo no me muevo. Son mis tripas. Dios mío, me llego a morir ahora, me velan dentro un tubo lúa. Ah, no, por tu culpa me he equivocado, voy a tener que empezar de nuevo. De ninguna manera, que hace una hora que estoy acá haciendo el papel y el cornoque, ¿eh? No, lo tienes, que es un jarrón chino de porcelana, por favor, no. Y es chino, anda a buscarlo a Beijing. ¡Lázaro! ¡Sí, mi amo! El arciprestre de San Salvador. Bueno, los arciprestres tienen lo suyo también. El último de mis amos. Lazarillo, ¿sí? Quiero presentarte a mi criada, Dulcinea. Encantada. Desencantada. Lázaro, sí. A Dulcinea la recogí en la calle. Estás mal de la cabeza. ¡Que la recogí de la mendicidad! El arcipreste me salvó de la calle. Bueno, ahora le falta la rañaga. Usted es el hombre que acompañaba al ciego todas las tardes por el pueblo, ¿verdad? Es. Lázaro, usted parece ser un buen hombre. Lazarillo, recuerda esto. Cuando menos lo esperes, la vida te va a dar una recompensa. ¿Entiendes, Lázaro? ¿Entiendes? Lázaro, aquí tendrás un buen hogar y escucha bien. Sí. Serás el pregonero oficial del pueblo. ¡Yo! ¡Yo! Empleado público, lo que siempre quise. Sí, marco la tarjeta, me voy a la mierda para mi casa. Laburo 10 días, los otros 20 me certifico, armo relajo. Y si se complica, llamo a la mamá Lolo, que esta mete para adelante. Muy bien, pero antes tienes que estar casado. Sonamos. Si Dulcinea te interesa, yo podría casarlos ahora mismo. Atorranta. ¿Y por qué tanto apuro? Es que la gente del pueblo comenta calumnias sobre nosotros dos. Ah, te aseguro. ¡Ahora me jodamos! Lázaro, ¿me acompañas a la cocina? Sí. Lázaro, eres joven aún. Formarás una familia, ¿entiendes? Con Dulcinea eres joven. ¡Vamos, Lazarillo! ¡Fuki, fuki! ¡Traca, traca! ¿Pensaste en eso, Lazarillo? ¿Pensaste en Brian? ¡Vamos, Lázaro! Cuéntame sobre ti. Pasó la cabra. Porque Pinucho pasó el chivo. ¿Qué quieres que te diga de mí? Vengo de una familia muy acaudalada. Papá tenía mucha guita. Estaba más cómodo que un enano en una cama a dos plazas. Por eso siempre lo mío fueron las finanzas y los números. Lazarillo, ¿cuántos panes quedan en la despensa, hijo? Menos cuatro. Pero te voy a decir una cosa. Siempre fui un hombre muy respetado, ¿eh? ¡Lázaro Pérez González! ¡Tus memorias de burro de vago y de muerto de hambre han de ser! Vamos, Lázaro. Lazarillo, recuerda esto. Pase lo que pase, siempre tienes que ver el lado bueno de las cosas. ¿Entiendes, Lázaro? ¿Entiendes? ¿Y,
y me casé con Dulcinea. Y tuvimos un hijo. La gente se burla por lo del arcipreste y mi mujer. Pero no me importa. Tengo un hogar. Formé una familia. Y saben una cosa. Mi hijo no trabaja. Estudia. Y jamás le faltó un pedazo de pan sobre la mesa. Los otros días nos fuimos a pescar al río Tormes. Horas y horas juntos. Ninguno pescó nada. Pero ese día, escuchen bien, yo, Lázaro González Pérez, y el hombre más feliz de este mundo. ¿Qué más le puedo pedir yo a esta vida? ¿Qué más?